Qaqortumi peqqarniitsumik 67-inik ukiulimmut siorna toqutsisimasutut angut massakkut 20-nik ukioqartoq Eqqartuussisoqarfik Kujallermit ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Tamannalu unnerlussisussaatitaasumit naammagisimaarneqarpoq. Jeg havde så påstået, at han skulle idømmes 7 års anstalt. Taamak peqqarniitsigisumik toqutsisoqarsimanera pissutigalugu ukiunik arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut inissinneqarnissaa piumasarisimavara. Tamannalu eqqartuussivimmit malinneqarpoq. Taamaammat soorunami naammagisimaarinnippунга. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi mittarfissuassamut sanaartorfiup ilua ineqarfittaalu iserfigineqaratillu anisoqaqqusaajunnaartut nappaatit tunillaattartut pillugit ataatsimiititaliamit aalajangiunneqarpoq. Tamanna mittarfissualiortut sulisui arfinillit covid-19-imik tunillatsissimasut paasineqareersullu aalajangiunneqarluni. Mittarfissualiornermi sanaartorfittut ineqarfittullu nalunaaqutsersugaasut killilersuinermi pineqarput. Iseqqusaannginneq aneqqusaannginnerlu juunip 17-iata tungaanut atuutsinneqarlutik. Tamannalu sulisut ilaasa arfinillit covid-19-imik tunillatsissimanerisa kingorna tunillaassuuttoqannginnissaa anguniarlugu oqartussanik killilersuisoqalernissaa aalajangerneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit taama nalunaaruteqarput. Mittarfissualiornermullu nerisassanik sanaartornermilu atortunik pajuttunut killilersuutit atuutinngillat. Qanermut assiaquteqarnissaat sulisullu meterit marluk iluanni qanillineqannginnissaat piumasaqaat taalluni. Soorlu aamma nakorsarneqarnissamut pisariaqartitsisut peqqinnissaqarfik isumaqatigiissuteqarfigalugu nakorsiarsinnaasut. Mittarfissualiornermut iseqqusaannginneq aneqqusaannginnerlu ernertumik atuutsinneqalerpoq juunillu 17-ianni atorunnaarsinneqassalluni. Sulisut akornanni covid-19-imik tunillaassuisoqarsinnaajunnaarpat imaluunniit tuniluuttoqaqqilerpat killiligititaasoq sioqqullugu unitsinneqarsinnaavoq sivitsorneqarsinnaalluniluunniit. Nunatsinni covid-19-imut akiuussutissamik apuuinerit januaarip qaammataani aallartipput. Qaammatit tallimat ingerlareersullu naammassillutik kapitittut maanna 14,8 procentiupput. Kapitinnerit sukkanerusariaqaraluartut aaqqiissutaasinnaasunillu ujartuisoqartariaqaraluartoq Siumut Atassut Demokraatillu ippassaq Qanoruumut oqarput. Naalakkersuisut isornartorsiuinermut tunngatillugu suli akissuteqanngillat. Covid-19-imut akiuussutissamik kapitillutik naammassisimasut maanna 14,8 procentiupput. Nunarput avammut ammariartuaarnerani nunatsinni coronavirusimut akiuussutissanik kapuuinerit sukkanerusariaqaraluartut Atassut Demokraatillu isumaqarput. Nunatsinni akiuussutissat Modernameersut Pfizer-BioNTechimeersullu atorneqarput. Danmarkimi akiuussutissamik sorlernik kapitikkusunnerlutik innuttaasut namminneq aamma aalajangersinnaavaat. Soorlu AstraZenecameersumik Johnson and Johnsonimeersumilluunniit akiuussutissamik kapitinnissaq. Akiuussutissanik sorlernik kapitissinnaanissaq nunatsinni innuttaasut namminneq aalajangersinnaalissagaat Atassutip kissaatigigaluarpaa. Kapuuinerit sukkaneruniassammata. Sukkanerusumik akiuussutissamik kapuuisoqassappat nunanit allanit akiuussutissanik pissarsiniarluni isumaqatiginninniarnerit aallunneqartariaqaraluartut Demokraatit aamma isumaqarput. Tamanna pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Naalakkersuisullu siulittaasuat oqaaseqartikkusussimagaluarpagut ullumikkulli akissuteqartissinnaasimanngilagut. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Akiuussutissamik kapitikkusuttut amerlapput. Maannakkorpiarlu utoqqaanerusut, tassa 50-inik sinnerlugillu ukiullit, akiuussutissamik kapineqarnissaat qitiutinneqarpoq. Naalakkersuisut nittartakkaminni taama allaaserisaqarput. Akiuussutissamik kapiniakkat akornanni ukioqatigiiaat 50-it ataallugit ukiullit orniguttorpassuit kapuisarfinniit nalunaarutigineqarpoq. Paasinartumik akiuussutissamik kapineqarnissaminnut neqeroorfigineqarnissartik akiuussuserneqarnerminnilu pitsaaqutit tamaasa pissallugit soqutigivaat. Taamaattorli innuttaasut ukioqatigiiaanut orniguteqquneqartunut ilanngunneqarnikuunngitsut ornigutinnginnissaat oqartussaasut qinnuiginnipput. Taamaammat innuttaasut nammineerlutik allagartarsuit ikkussuunneqartunut corona-naggat.gl-ikkullu nutarterneqartunut malinnaanissaannut kajumissaarneqarput. Ukioq 2020 Kalaallit Nunaanni takornariaqarnermut sakkortusimavoq. Covid-19-imik nalaatsinerlunneq takornariaqarnerup iluani soraarsitsiortornernik aningaasatigullu annaasaqarnernik kinguneqartitsisimavoq. 2020-mi 400 millionit koruunit tungaanut annaaneqarput. Visit Greenland takornariaqarnermi misissueqqissaarnermi nalunaarusiaani tamanna ersersinneqarpoq. 2020-mi takornariat tikittartut 70 procentinik ikileriarsimapput. Umiarsuarnillu takornariartaatinik Kalaallit Nunaannu tikittoqarani. Grønlandsbankenip 2020-mi takornariaqarneq 80 procentimik, tassa inuiaqatigiit 450 millionit koruunit missaanik annaasaqaataassasoq siorna siulittuutigaa. 2020-milu takornariaqarnermi appariaat 70 procentiuvoq, inuiaqatigiinnullu tamanna 400 millionit koruunit missaannik naleqarsimalluni. Årets målmand, tassaavoq Rina Lorentzen. 30-nik ukiulik Rina Møller Lorentzen assammik arsarnermi Nuummi målimiittuusoq målmandiulluarnerpaatut toqqagaasoq assammik arsarnermi unikaallassimareerluni akuliuteqqilluarpoq. Assammik arsarnermi kapitali nutaaq Savalimmiuni aallartittussanngorpaa. Tassami Klaksvíkimi assammik arsartartunut Stjørnenimut isumaqatigiissusiorpoq. Savalimmiunut nuunnissani aamma unammisartutut misilittagaqarnissaq pileritsassutigigaa. Ilinniagaqarneq uannut salliujuaannarpoq. Oqaasilerinermi atuakkialerinermi tusagassiutilerinermilu ukiaq bachelorinngorpunga. Maannalu nuannarilluakkannik misileerusullunga, Rina Møller Lorentzen oqarpoq. Aasap naalernerani Rina Møller Lorentzen Klaksvíkimut nuussaaq. Qaqortumi inissiat ilaanni Bygning 7-imi siorna juunip 26-ani angut 67-inik ukiulik peqqarniitsumik toqunneqarpoq. Angut massakkut 20-nik ukiulik peqqarniitsumik toqutsisimasutut ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Eqqartuussivik Kujallermi ippassaq pineqaatissinneqarpoq. Eqqartuussiviup inerniliinera suliami unnerluussisussaatitaasup naammagisimaarsinnaanerarpaa. Ilanngutassiap takutinnginnerani oqaluttuarineqartup sakkortunera mianersoqqussutigissavavut. Angut massakkut 20-nik ukiulik siorna peqqarniitorujussuarmik toqutsisimasoq suliami unnerluussisussaatitaasoq Emil Michael Hoffmann isumaqarpoq. Taamaammat ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsineq unnerluussisussaatitaasup naammagisimaarnerarpaa. Jeg havde så påstået, at han skulle idømmes 7 års anstalt. Taamak peqqarniitsigisumik toqutsisoqarsimanera pissutigalugu ukiunik arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut inissinneqarnissaa piumasarisimavara. Tamannalu eqqartuussivimmit malinneqarpoq, taamaammat soorunami naammagisimaarinippunga. Angut inissiami uani siorna tallimanngornermi juunip 26-ani sakkortuumik persuttarneqarsimasoq pillugu Qaqortumi politiit kalerrinneqarsimapput. Politiit inissiamut apuukkamik angut ilisimanani igaffimmi nalasoq nassaaraat. Tamatumalu kingorna toqusimasoq nalunaarutigineqarpoq. Toqusutsi maani misissuisartut ikiortigalugit misissuisoqarmat toqutaasoq ikinnerpaamik 80-eriarlugu savimmik qiutinillu niaquatigut, qungasiatigut, sakiaatigut uumataatigullu keqqorneqarsimasoq paasineqarpoq. Taamaammat peqqarniitorujussuarmik toqutsinertut unnerluussisussaatitaasumik nalilerneqarpoq. Vold i form af både Niaquatigut timaatigullu persuttarneqarsimavoq, toqqusassineqarsimavoq, minnerunngitsumillu toqutaasup niaquatigut, qungasiatigut, sakiaatigut uummataatigullu savimmik qiuutillu atorlugit ikinnerpaamik 80-eriarluni kapoorneqarsimalluni. Qaqortumili toqutsisaqarneranut suliaq sakkortugaluaqisoq suliarineqarnerata naammassineqarnera unnerluussussaasitaasup qujamasuutigaa. Jeg vil da også kvittere for politiets gode efterforskningsmæssige arbejde. Politiit paasiniaanerminni pitsaasumik misissuillutik sulisimanerat pillugu aamma nersualaarusuppakka. Misissuinermi suliaq politiinut aamma sakkortuvoq, toqusumut ilaqutaasunut aamma sakkortulluni. Suliaq naammassineqarmat nuannaarutigaara. Siorna 67-inik ukiulimmik toqutsisup minnerpaamik ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnissaa unnerluussisussaatitaasut piumasarisimavaat. Tamatuma Kujallermi Eqqartuussivimmi malinneqarnera toqutsisup illersuisuatalu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqinngilaat. Or whether you intend to invoke your Fifth Amendment privilege. I will invoke my Fifth Amendment privilege today. Amerikami politiusimasoq Derek Chauvin taartumik amilimmik George Floydimik siorna toqutsisimasutut aprilimi eqqartuussaanermini pisuutinneqarpoq. Unnerluussisussaatitaasullu Chauvinip ukiuni 30-ni parnaarussaasussanngortinneqarnissaa piumasaraa. Tamanna naalagaaffimmi Minnesotami eqqartuussivimmut allagaatini atuarneqarsinnaasoq nutaarsiassaqartitsivik Ritzau taamaallappoq. Derek Chauvinip qanoq sivisutigisumik parnaarussassanngussanersoq juunip ulluisa 25-anni aalajangiiffigineqassaaq. Politiusimasoq Derek Chauvin toqutsisimasutut aprilip ulluisa 20-anni pisuutinneqarpoq. Tassa Derek Chauvinip George Floydimik 2020-mi maajip 25-ani tigusarinninnermini seeqquminik Floyd anersaartorsinnaajunnaartillugu qungasiatigut nanertuivoq toqqutigisaanik. Rumæniami meeqqat aamma covid-19-imut pingasunngormamiit akiuussusersorneqalerput. Europami nakorsaatinut aqutsisoqarfiup EMA-p meeqqanut 12-inik ukiulinniit 15-inik ukiulinnut Pfizerimiit akiuussutissamik kapineqarsinnaanerat sapaatip akunnerata siuliani akueraa. Taamaammallu meeqqat taama ukiullit Rumæniami aamma akiuussusersorneqalerput. Covid-19-imut akiuussusersorneqartut ilaat kapitilerami annilaangasimalluni oqaluttuarpoq. Nakorsap susoqalerneranik oqaluttuuteqqissaarpaanga, ilimaginngisanniit kapitinneq annernannginneruvoq, kisianni annilaangasorujussuuvunga. Ataataasup panimi akiuussutissamik kapitinnissaa pingaartissimavaa. Pentru siguranța noastră, familiei. Ilaqutariittut isumannaatsumik inissisimanissarput pillugu taamaaliorpugut. Panipput puallunnikuuvoq, nalunngilarpullu covid-19-imik tunillatsissagaluarpat immaqa peqqissipallannavianngitsoq. Taamaammat ukioqatigisaasa akiuussuserneqarsinnaanerat akuerisaappat covid-19-imut akiuussutissamik kapitikkiartussagipput aalajangerpugut. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut ulluni makkunani misilitsittaqattaaleruttorput. Misilitsittussanngorlunilu misigisassanut ilaanngitsoorneq ajorpoq pissanganeq. Allalli aamma annilaangasarput misilitsinnermimi angusap qaffasittuunissaa imaluunniit angusinissaq angorusunneqartarmat. Margrethe Poulsen Upernavimmeersoq Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi første G-ertuuvoq. Matematikkimilu oqaluttariarsorluni misilitseqqammerpoq. Margretheli aamma soraarummeernermini annilaangasarpoq. Taamaammallu misilitsinnissat aallartinnginnerini ilinniarnertuunngorniarfiup soraarummeernermi annilaanganermik pinngitsoortitsiniarnermik ilitsersuilluni pikkorissarnissamut periarfissiissutaa atorluarsimavaa. Tamannalu iluaqutigisimanerarpaa. Suu, iluaqutaangaatsiarpoq. Eksamensangstimik uani kursusernatsinni pineqaramik soorlu qanoq ililluta eqqarsartariaaserput aqutsinnaanerput eksamenernitsinni qanoq iliorsinnaanersugut taavali eqqarsaatit aqinnissai. Soraarummeernermi annilaangasarneq Margrethe Poulsenip imatut nassuiarpaa. Tumpiliivippunga. Imaluunniit soorlu imminut pissangasaarlutik imaluunniit. Suu. Soorlu eqqarsaatikka aqitsitsinnaasarnikuunngilakka immaqa imaattoq, immaqa imaattoq, immaqa isikkoqassapput imanna. Allat eqqarsartillugit uanniinnanga eqqarsaatikka avatangiisinni annertoorujussuutillugit. Atuartut ilinniartulluunniit ilaasa misilitsinnissat aallartilernerini pissangavallaarnerup annilaanganinnguussinnaasarnera misigisinnaasaraat Ole Lynge Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartunut aqqutissiuussisoq nassuiaavoq. Taamaattoqartarneralu ilinniarfinni tamani ukiut tamaasa atugaasartoq oqaatigaa. Ilinniariaatsinnik ilikkagaqarsimanissaq taavalu atugaasarnermi maani ingerlassimasanik malinnaasimanissaq. Tamakku apeqqutaanerpaasarput. Peqqutaasinnaasut taamatut annilaangalartarnermut tassani imaat ilitsersuussinermi nassuiarneqarsinnaasarput assigiinngitsuusinnaammata inuit tamatta assigiinngitsuugatta assigiinngitsunik aamma periuseqartarluta. Tassa taakkuunerupput aamma ukioq manna studenterrådgivningi saqqummiussimasai. Soraarummeernermi annilaangasarnermik pinngitsoortitsiniarnermik ilitsersuilluni pikkorissarneq Margrethe Poulsenip iluaqutigisimallugu allanillu aamma atorluarneqarnissaa kaammattuutigiinnarsinnaallugu eqqaavaa. Init unittoortaraanni, suliami pulani ajulertaraanni, qanorluunniit pikkoritsigigaluaraanni ila nakkarfeqariataartaratta taavali immitsinnut eqqarsaatigut sumut tamaanga pileriataarsinnaallutik taava iluaqutigerujussuarsinnaavaa inuup tatsinnalaarnermini iluaqutaarujussuarpoq. Tamannalu imatut uppernarsarpaa. Maannali taanna maluginngilara makitsinerlukkaluarpunga nalunarnerpaatitara makippara kisianni fokuseereqangaarama ajunngitsumik ingerlavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat naalagaaffiit peqatigiinni, tassa FN-imi, nunat inoqqaavi pillugit ataatsimiititaliaq pillugu Inga Hansenip 2004-mi aallakaatitassiaa isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.